Caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nan dihlak kan Pathian nih a thar in thluachuah in pe hna seh. Tutan ah kan fale nih an hung ka fial i Pathian bia i ruahṭi dingin kai thimmi Baibal ca hmunkhat te ah ka rel hmasa lai. Phungthluk bia dal thum relnak 13nak. Phungthluk bia dal thum relnak 13nak. Fimnak a hmumi cu a lung aa lawm. Fimnak a hmumi cu a lung aa lawm. Hngalhthiamnak a ngeimi zong aa lawm ve. Cathiang kan Pathian nih a ṭha bik in a thar in a fale kan ca thluachuah kan pekpiak ṭhan ko seh. Tutan hi tluk i ṭihnung thinphannak dirhmun kan dir lio ah Pathian bia in cu kan tonmi chungin zeidah Bawipa nih cawng hna seh ti kan duh timi ka thinlung ah Baibal ca ka rel i ka thinlung a langh ning khan chim ka duh. Pakhatnak cu kong te ka van chim hlan ah pakhat te van tenh ta awk ah ka siaherh komi cu zei si tiah cun tutan hi a van caan ka ah khan cun cozah nih i pum hlah u timi pawl le nawl kan ngai la maw ngai la lo ti zong kha chikkhat te cu kan van i lawh lonak kha um a phung a si ko. Sihmanhsehlaw atu cu kan dihlak tein kan van i lo cang ko rua ti ka ruahmi cu fimthiamnak a neimi le nawlngeitu nih tutan i zul u an timi zul hi himnak a si ko, himnak lam, himnak bawmtu a si ko ti cu kan cohlan lai dah ka zumh. Le si ahcun cu zawn te zeidah van chim rih ka duh ti ahcun a si ahcun kan thinlung ah kan nawlngaih cu a ṭha a him ti kan hngalh ko lio te ah khan kan thinlung ah kan fale mino pawl tampi zong siseh zumtu tampi zong siseh a um khomi kan chim duh lo zong a um khomi cu a si ahcun Pathian bia hi a hmaan ne lo maw? Ziah Bawipa bia nih he na ke na ke ah thongkhat na ka na or ah thonghra an thi zong ah nang cu na thi lai lo ti si cu. Cu Pathian bia cu a hmaan lo maw? Asilo cu Pathian bia cu kan zum ngam lo maw? Ti pawl kha biahalnak nan thinlung a um kho men ti ka ruah caah tawi tein van langhter ka duh. Cucu zei a si ti cun Bible cu kan chim vui hra Bible thiammi nan kan chimh bantukin tinhmi nei in a kalmi si le Pathian nih vawlei ah misual mi hna khamh ding ca program ai suaimi kha duhsah tein a hong kalter i cucaah cun cathar hi a phar phalek Pathian ai phuannak. Bible ca zong nih hlan ahcun profet hna mang Bawipa nih bia chim sihmanhsehlaw atu ahcun a fapa bakin vancung in a rami pa in a chim a ti bantukin le cahlun cu cathar a thlam a si i cathar hi aa van tlinnak ti zong ah kan palh lai lo. Le cu lawng hmanh silo hmun tampi van cawh hrup i zeidah a kan cawnpiak ti kha kan hmuh khawhmi si le cu Pathian bak Pathian fapa bak vawlei a hawn lio ah a nunnak kan hmuhmi cu voikhat cu Johan pariat chungah khin mu Cawnpiaktu phungbia saya pawl hna he khan Jesuh Khrih kha bia an van i al kan ti ko lai cu ti kan lungpiannak ding ca in. Abraham nih kan i kan hmuh kan i caan hmuh duh i a hmuh tikah ai lawm hei ti bantuk hna van chim tikah ziang ah cun na ning hngal ko ee. Kan pu Abraham bak sin nang nih zan te chuakmi nih Mah cu Abraham cu na tang um bantuk cu na chiah an van ti. An mawh lo. Abraham cu Anmah Israel mi hna hram a si. Zumhnak an pa a si. Cu bak Jesuh nih amah nak niam deuh bantuk a van chim tikah khan an duh lo. An van i al i Abraham lam kun cang ti bantuk hmanh a van chim tikah khan an thin a phok tuk le Johan pariat chungah khan rel ahcun a donghnak lei ah khan a lang ko mei cu. An thinhang tuk i mi nih khan Jesuh Khrih ka lung in thilak in kan chih lai tiah lung an i char. Cu lio te bak Jesuh nih a leh ning hna ti kha tutan hin chikkhat te van ruat usih ti ka duh. Cu lio Jesuh nih a lehmi hna cu a leh ning hna cu a thli tein mi zapi karlak khan ai tenh le ai zukphiak a ti. Bawipa nih kan fianter ko seh. Hi ah hin zei ruangah dah a ṭhawnnak langhter in a leh hna lo? Pathian fa ka si, nan ka chep kho lai lo tiin a langhter lo. Asilo sile a ṭhawnnak in mi zong kha a tei ko hna lo. A si lo. Mipi lakin ai zukphiak. Cu bantuk ṭhiam in tawi tein Pathian mithim Paul zong Baibal ca cathar vialte tampi ṭialtu a si. Zumtu tampi Khrihfabu latu zong a si. Cu zong cu Damascus khua ah Pathian he Jesuh Khrih he van i ton ah khan Jesuh Khrih konglam a van chimh hna tikah khan zeidah cang ti ahcun than duh thah ding bak khan an timh cang caah a si kho ti lo ti a hngalh i a hawile pawl nih zan ah Kauri bawm tah in an khua hauka an thlak lai cu titi cun an zamter ti kha kan hmuh. Kan Pathian nih in fianter ko hna seh. Cucaah cu a lang bak komi cu Bawl a si ah kan Pathian Jesuh Khrih a si ah a van ṭhawnnak in tei in a ṭhawnnak in langhter kha a tim lomi nih hin kan cawnpiak ko rua ti ka ruahmi cu Pathian sinin bia aw dah na theih i cuticun ti ti fiang tein dah Pathian an chim i na dir onh ti lo ahcun i zukphiak tein nawl ngai tein va hrial in va zam tak kha Bawipa Pathian rianṭuan ning a si ko. Cucaah cu tutan a kut ṭawl hi ti bantuk te hna zong maw, social distancing hi ti bantuk te hna zong maw, zumtu kan si zong ah nawl kan ngaih biakinn pumh ti lo kan umnak hna zong hi maw, lunghrin ding a si lo. Bible ca zumh a um lo bia zong a si hrimhrim lo. Surlu bantuk in ai tatmi kan Bible ah kan hmuh khawh i a par pahlek Jesuh Khrih ai phuannak zong ah khan a ṭhawnnak langhter hin zeitik hmanh ah rianṭuan hi a tim tuk theng lo. Cikha tin chikkhat te chim ka duh. A zawmi a damter mi hna hmanh khi khuaruahhar ka tuah lai rau a ti bal. Rau nan dam lai a ti bal hrim lo. Mi tampi le bang cu va chim hlah u ti ṭheo. A si a damter ṭung hna. A damter ning hna thinlung put khi ai dang ngaimi cu zei si ti ahcun rau kan damter hna lai ti si loin a da a dam lomi a rami kha a zaangfah hna caah a damter hna. A ṭhawnnak langhter ruah a si bak lo. Cucaah cun damnak crusade ti bantuk te hna an lunghrin pahmi zong hi an mawh lo ti khawh a si ti kha tutan ah kan tonmi kong ah nawlngaih a ṭha ko tiah kan dihlak kan pom dih hnu ah kan thinlung tone ah Pathian bia cu si ahcun relevance a si ne lo maw? Na pong an thi lio lawng ko lai Khrihfa mi nih si an tong kho lai lo ti cu a hmaan ne lo maw nan ti ti kha lawng si lo ee. Pathian rianṭuan ning hi cun a si ko. A ṭhawnnak langhter vawlei khamh ai tim bal lo. A ṭhawnnak langhter hin a hmaanmi a si hi a langhter bal hrimhrim lo. Nawlngeihnak le tangdornak tu kha ai thim ti kha a pakhatnak ah van chim ka duh. Cun pahnihnak ah cucu a biahmaiṭhi bantuk ka van chimmi si selaw tutan kan tonmi chungah atu nai Bible ca kan rel bantuk khan fimnak a neimi, hngalhnak a neimi, a cunglei le bang Bawipa chimmi fimnak a hngalmi hi a ti caah tutan kan tonmi nih hin zeidah a kan cawnpiak ti ka hmuhmi tampi chung ka thinlung a cangmi caan kan neihmi tawite chungah khan a tlawmpal van chim ka duh i a pakhatnak cu tutan kan tonmi tlangrai le rai ṭhalo nih nih a kan chimh bak komi cu kan nunnak ah nawlngeitu uktu taktak cu kanmah kan si lo zia kan langhter. Bawipa nih chuahpi ko seh. Kan holh ṭhan lai mu. Tutan rai nih a kan chimh komi cu kan nunnak ah nawlngeitu uktu taktak cu kanmah kan si lo ti kha fiang tein kan hngalhter. Kanmah duh si selaw nawlngeitu si selaw phuk tiah kan thah lai a dih lai. Kan that kho maw? That kho lai. Cucaah cu vui tampi kanmah duhning tein kan nun hi kanmah nunnak hi kanmah ta va si selaw cu bang kanmah duhning tein Pathian duhning zei dah a si hnga ti ruah lo in kan tlonlenmi te hna kanmah uktu nga cha in Pathian duhnak si loin kanmah duhnak hmaisuang i kan tlonlen tonmi vialte hna i ruat ṭhan u. Nan nunnak hi nangmah ta si lo dakaw. Nan nunnak a control tu hi nangmah na si lo. An control tu cunglei Pathian a um le cu Pathian duhning na nun awk a si ti fiang tein a kan chimtu a si tiah ka ruah. Bawipa nih thluachuah pe ko seh. Cu ban ca vui tampi cu kanmah nih nunnak kanmah ta va si selaw cu bang kan duh paoh in kan um. Kan ka hika han Khrihfabu pawl zong ka ti ṭheo tawn hna. Tangka ka hmuh khawhmi, tangka na hmuh khawhmi le thil na tuah khawhmi vialte kha nangmah tuah khawhmi na ruah ahcun nangmah vai lawmhnak a hmang ko. Nai lawmhnak si zu zong va ding ko. Puai zong va tuahnak ko. Casino zong cun va kal ko. Sihmanhsehlaw kha na tuah khawhmi kha Bawipa nih a ka pekmi a si ti na hngalh ahcun Bawipa an petu duhning in va hmang. Bawipa nih thluachuah pe ko seh. Fapa tlau ah a kan chimh komi cu fapa tlau ti kha a ti a biapi taktakmi cu a hmunhma kha a si lo. A chim duhmi cu a pa pekmi thluachuah a pa duh lonak hmunhman kha si. Cucaah cun a pa nih pekmi tangka a pa ro a pa duh lonak ngaihchiatnak hmun a hman kha tlau si bantukin nichiah kanmah nawl in kan umnak kanmah uktu si bantuk kan umnak kaltak a za cang ti kha a kan hngalhter ko tiah ka ruah. Bawipa nih suah pe ko seh. Cucaah cun Rick Warren nih purpose driven life tinmi a hruaimi nun timi a ṭialmi ah khan maw why on earth am I here for? Khrihfami nih kan ruah awk si eh zei ruang ah dah vawlei nun ka si? Zei ruang ah dah nun senh ka si rih? Zei ruang ah dah thluachuah pek ka si rih? Zei ruang ah dah caan ṭha pek ka si rih ti kha Khrihfa ṭha nih hin cun ai hal awk a si tiah a chim bantuk kha a si. Cu he pehtlai ṭhiamṭhiam cun a pahnihnak ah nunnak a neitu kanmah kan si lo zia, a control tu kanmah kan si lo zia a langhter bantukin a pahnihnak ah zeitluk der ṭhawm Pathian hmai ah cun kan si ti kha a kan hngalhternak a si. Bawipa nih chuah pe ko seh. Zeitluk der ṭhawmmi kan si, zeitluk santlai lo kan si kha tutan rai nih hin a kan hngalhter ko. Vawlei a ṭhawng bikmi America pi zong a mual a pho. Vawlei fimthiamnak vialte a mual a pho. Cu tluk cun kan um. A cu nih cun a man kan hngalhter komi cu zeitluk in dah derthawm kan si kha a kan hngalhter. A chel cun kan hngal lo. Hika nitlak ram tampi le hika kanmah Mirang pawl zong hi Pathian ka herh lo timi tampi an um. Keimah pumpak hrim zong nih vui ka hon ka tiah motor servicing tuah ah kan va kal i kan hawipa he kan van in chawn le pastor ka si ti kha a van thei tikah zeidah Pathian cu kan herh? Ka ṭuanmi keimah nih ka ei ko lo maw? Keimah nih ka kawlmi ka ei ko lo maw? Keimah nih ka kawlmi pe ka hmaan ko. Zeidah bawmtu cu zeidah Pathian cu ka herh? Nan hlen hna ti bantuk phun khin a van ka ngiar le vai sik ah khan cun a ṭha lo ti ka ruat i a kin ten ka rak kin. Ka lung a ṭha lo ngai. Nitlak lei ram nin kan duhmi paoh kan tuah kho ko dih. Bawmtu kan herh lo ti thinlung in an um. Kan cucaah cun Pathian duhnak kha tuah si ti loin anmah duhnak kha an ruah peng. Keimah nih nu le nu zong ṭhit ka duh ahcun ka ṭhit awk si ko. Keimah nih ka duh ahcun ka tuah awk si ko. Keimah nih nau thah zong ka duh ahcun ka tuahmi si ko timi kha kanmah lawngte bochannak thinlung, keimah timi thinlung in a hung chuahnak a si. Cucaah cun zeitluk derthawm nan si ti kha Bawipa nih a kan hngalhter ko ti tutan hin ka ruahmi a si. Bawipa nih kan fianter ko seh. Kanmah Laimi chung cun Pathian lo ti cu kan ti ngam lo men lai. Kan thinlung cu um kho men. Anmah tluk in fianghrang kan chim ngam lo zongah Pathian a um kan hei doh lo zongah khan Bawipa nawl pekmi cawnpiakmi paoh kan kal tak cang. Atu tuak uh Pathian duh ning kan um kho maw? A pahnihnak ah nu le pa va upat te hna zong Bawipa cawnpiakmi Bible bia bak a si. Upa deuh va upat hna zong Bawipa nawlbia a si. Cu vialte kan chuah tak khawh ning. A kan keimah ka ti kho, keimah ka hngal, keimah timi ṭhawnnak rumro, keimah timi thinlung rumro in kan kalmi te hna zong hi kal ti hlah u. Miderthawm nan si ko kha aw ti Bawipa nih a kan hngalhter ko rua tin ka ruah. Ka ti kho, ka ṭhawng, mi ka herh lo, mi upat zong ka herh lo, keimah duh ning bak a si aw si ti thinlung kan neihmi vialte zong kha tutan kan ṭhawnnak nih hin tutan zawtnak pe nih hin cozah zong a der a hngalhter i mifim pawl zong an der a hngalhter i santlai lo zong kan der le san kan rak tlaih lo tuk kha a kan hngalhtermi si. Cucaah cun kanmah nunnak hi kanmah ukmi si lo zia, kanmah nawl ngeimi si lo zia, derthawm tukmi kan si zia a kan hngalhter cang caah cucaah cu cu ci cun bawmtu Pathian lei ah kan i mer cang awk a si kha tutan hin a kan chim ko tiah ka ruah. Kan mual a pho. Cucaah cun a mual a pho cangmi minung nih cun Bawipa sinah a rat cang awk a si. Bawipa nih thluachuah pe ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Paul nih a chimmi cu mu, vui tampi cu mu, atu kan kan fale pawl zong Australia zong ka khi ka lung a ṭha lo ngaimi cu kan fale cu cu kha kha tuah hlah kan van ti le a ṭha lo kha mah cun a si cu kan van ti I don't care an ti ko cu. I don't care this ko. Keimah cu keimah ka si cu midang nih zeiti an hmuh a poi lo cu ti si. Self central mu an hei ruang. Cucu kan thinlung upa pi zong kan chim lo nain a um dih. Upatnak le i dawtnak a thlau khawh zia. Keimah timi lawng din kan um zia. Mino pawl kan hnu le khem kan tuah ka chim hna. I don't care kan ti kho taktak lo a donghnak cu ka fale. Pathian cu vung ko seh. Natural vawlei cung i tabahu a ṭi ah hmanh I don't care kan ti kho lo. Zeitin na ka langhter lai ti ahcun a biana ah natural law cu vawlei tabahu ah ni ah mah taya cu vawlei phung cu Pathian si lo vawlei phung hmanh I don't care ni ti kho lo ti duh maw? Vawlei phung zei na si ti cu mei cu na tongh ahcun na kut an kangh lai. Mah cucu a hmaan ria a si. Lawka ni ah mah taya a si. A si ahcun cucu I don't care ti le mei ah na kut cu pei. Aho dah fak lai? Nangmah na kut bak a fak lai. Nangmah bak na fak lai. Pathian cu um ko seh, a ser ciammi natural law, loka ni ah ma ti ah I don't care na ti kho lo. Motor lam ah kal, an pah lai. Mi pon khan dir ti nak dir hlah kal, an pah lai. Aho dah fak nangmah na fak. Pathian chinchin cu chim lo. Paul nih amah Damascus hauka Bawipa he ai ton kha lamkaltu 26 nak ah tehte khan ṭhan ah khan zoh hmanh. Cunglen aw ka theih. Fung zum chui cu nangmah ca dawh ka fak ko cu Paul zeicah na ka hrem tiah a ti. Bawipa nih thluachuah pe ko seh. Pathian I don't care. Pathian duhning kan um lomi a ngaingai cu kanmah caah a fakmi a si. Cucaah cu dawtmi Khrihfabu hna, tutan zawtnak nih kan mualpho cikcek in a kan tuahmi nih a kan chimh komi cu zeitluk santlai lo dah kan si ti kha a kan hngalhter i I don't care a ti kho ding kan si lo. Natural law tabawa ni ah te ah hmam zei a ka rel lo kan ti khawh lo ahcun Pathian chinchin cu kan ti kho lai lo, kanmah ca a fak lai. Thiar zum chui cu Paul nangmah ca bak a fah ko cu tiah Pathian nih a chimhmi hi kan dihlak ca a si. Zeitluk derthawm kan si kha a kan hngalhter i cu nih cun Pathian sinah kal hna usih. Bawipa nih chuah pe ko seh. Cun zei kan kanmah uktu kan si lo zia, zeitluk derthawm kan si zia a kan hngalhter lawng hmanh si loin pakhat te ka thinlung ah tutan caan tawite chung van tenh ka duh ngaimi cu tutan biakinn kan kharmi hi Jesuh Khrih nih Jerusalem biakinn a kharter hna khatlei cun maw Jerusalem biakinn an tuah ton ning in tuah kho lo ding in a va buai hnawh hna kha ka thinlung a chuak. Zeicahtiah cun Baibal fiang tein Jesuh nih a chim ko. Pathian theih lo thil vawlei cung pakhat hmanh a tla lo. A man awl taktak mi pi thlung pia hnih nan zuarmi hmanh khi vawlei a zuan ti ka Bawipa nawl a zuang. Cucu kan zumh ning te bak a si Jesuh nih a chim fawn. Pathian theih lo vawlei thil pakhat hmanh a cang kho lo. Nihin ni ah cu ca cun biakinn kan khar hi Bawipa nih a theih ko. Biakinn a pumh khawh lo kan ummi hi van le vawlei sertu zeizong vialte hngaltu Pathian a hmuh bak. Sanan kan kharter ko. Kum thong kha zakua 18 hrawng han a vei flu rak tlun lio khan tlawmpal hmun zeimawzat ahcun social distancing an tuah ve an ti. Asinain atu bantuk hin vawlei kil deng tuah hi a si. Cu hlan lio ah hremnak zong an tuar, a zum lotu nih dohrai si, a zum lotu nih an tuah tawn hna. Tutan cu kanmah lila bak nih kan khar. Khar lo awk ṭha lo dirhmun ah Bawipa nih kan umter. Cucaah cun Jesuh Khrih nih biakinn Jerusalem a va buai hnawh hna mi kha ka thinlung ah a hung lang. Cucu Johan dal hnihnak chungah ṭha tein ai ṭial i a dang zong nih an ṭial lai. Jesuh Khrih nih biakinn a va kal i thil zuarmi le tangka thlengmi le rianṭuanmi vialte nak an cabuai a va leh dih, an saṭhil zong a va thlah dih, a zuanter dih hna. Phundang chim ahcun makhani kha punghman in kal kho lo ding in a kharter hna. Zei ruang dah kharter hna ti kha Baibal thiam pawl le Jesuh cawnpiaknak he kan hmuh tikah a lang bak komi cu an zuar ruang meimei ah khan a si lo ti lai. An zuarmi kha khatlei cun a ṭha tuk, a an zuarmi kha cu a ṭha tuk. A ruang cu ramdang mi pi an ra, khua dang in an ra i Jerusalem a raithawi a hauh tikah tuu zong van i hruai awk a ṭha lo i meheh zong van i hruai awk a har tuk. Cucaah cun convenience serem tein an pawngah an zuar tikah kha hna pawl caah a ṭha tuk. Tangka zong ah hnon i ken le cucun ramdang tangka thlennak te pawl um very convenience a si. A tlam a tling ngaingai so dawh ngaingai. Sihmanhsehlaw cu i a hung pawimi te pakhat cu khakha convenience a simi saremnak a simi kha nonnok i mah hlawknak bak ah rian an ṭuan kha kan Bawipa Jesuh Khrih nih a hmuh ti ka duh lo. Ka pa inn cu chawleh chawhrawlnak ah man an hman. An zuarmi kha midang zawnruahnak a rak i thawk ko nain a hnu ahcun a zuartu hna hlawknak a si. Bawipa nih kan hngalhter ko seh. Cucaah cun kan Pathian i thinlung hmutu si kaw, mi nawnnoknak, mah hlawknak ding caah Pathian biakinn a hmangmi hna kha Jesuh Khrih nih a hmuh tikah a ra i a hlonh dihmi a si. Cucaah cun ka thinlung a ra. Bia i hal ve tuah hmanh. Fiang tein ka chim khawh lo zongah kan piahtana ai dan dih ca maw? Jesuh Khrih nih biakinn a khartermi hna kha tutan hin van i epchun hmanh. Tutan kan biakinn hin kanmah kan biakinn cio Jesuh ra ve selaw a kan kharter hnga maw? A pakhatnak a zumtu pawl vialte nih cungah kan chim cang bantukin a kha a huat tukmi cu a zuartu hna nih hlawknak le mi nonnoknak an hmanmi kha anmah hlawknak an hmanmi kha si ti kan ti cang. A zuar kha a sual. Cu ve bantukin nihin ni an van i hal tuah usih law Khrihfami bu pakhat na um tikah asilo sile biakinn pakhat khat ah na hon tikah nangmah hlawknak ding caah maw na ra? Baibal ah cun midang thazaang va pe u ti. Va kal a ka zultu va ser hna u ti. Vawlei nih harnak an pek hna lai, sihmanhsehlaw nangmah nih na ngaihthiam hna lai ti. Asiahcun nihin ni biakinn kan hon tikah keimah duhnak tuahnak kan ruat ṭheo ko lo maw? Keimah agenda a kal lawngah kai lawm. Keimah duh zong hla an sak lawngah kai lawm. Keimah duh zong thawngṭha hmanh lawngah ai lawmmi Khrihfabu kan tampi cang. Keimah duhnak an tuah lo ahcun cu biakinn cu ka tha hmanh a tho kho ti lo. Cucaah cun a thiam pawl nih an timi cu tuchun Khrihfabu tampi nih hin Khrihfabu hi country club rawl dawr pakhat bantuk khin an hman ti. Cu bantuk a hmangmi tampi an um te. Cucu hi dah lo annih cu an ra i tangka an pek cang caah a duhmi rawl bak an pek lai. A duhmi rawl an pek lo si cu a buai kho. A kal tak hna lai, a caw ṭhan ti lai lo. Kha dawr a ra ṭhan ti lai lo. Cu ve bantukin cheuhra cheukhat ka thawi thawhlawm ka pek cang ahcun ka duhmi an ka tuah piak awk si ti kha Khrihfabu nih hin kan ruah cang. Country club bantuk zu dawr ah kan va kal i tangka kan chuah i kan duhmi kan pek i a kan pek lo ahcun kan kal ti lo bantuk khan an ruah. Asilo Jesuh Khrih cu a neitu bak nan si. Nan va kal lai nan chim lai. Nanmah bak a neitu nan si cucaah cun nangmah ṭuanpiakmi si loin nangmah tu nih midang na ṭuanpiak hna lai. Bawipa nih thluachuah pe ko seh. Kan duh zong a si lo i kan umtuning vialte ai thei ko cu. Hallelujah. Hallelujah. A chim tlak ka si hnga maw ti hna khi ka ruat nain Pathian bia si caah chim ko ning mu. Nihin na Khrihfabu zeitin dah na hmuh? Khrihfabu na um tikah na duhnak an tuah chung tiang lawng maw na um khawh lai? Asiloah biakinn na hon tikah nangmah duhmi lawng cu a si lai. Midang biakinn na hon tik caah thluachuah dingah nai thim a za ve cang lo maw? Biakinn um tikah midang caah serving a tuahtu na si awk si cang lo maw? Jesuh Khrih pei kan ti cu keimah nan si ah hmanh nih nanmah kan ṭawl hna si ahcun nanmah chin cu midang nan ṭuan piak awk hna si lo maw? Bawipa nih chuah pe ko seh. Kan dihlak caah. A pahnihnak ah thawngṭha chimtu keimah rim kai tel. Jesuh Khrih nih anmah hlawknak ah Pathian biakinn kha an hman a thin han bantukin nihin ni ah hin biaknak hi hlawknak ka hmang sual maw ti hi pui tampi kai hal. Ka tlinh lo tukmi si. Sinan Pathian bia si ca chim ko ning mu. Thawngṭha kan chim tik hmanh vui tampi cu khua ka ruat i thawngṭha tampi ka theih. Cucu a si ah khakha a si an timi khi vui tampi cu zeitinnak in an chim. Mah ka thawngṭha khi ka hei ruat a herh lo ti ka ruahmi hmanh keimah lei ka lung a pian khawh lo caah um. Caṭialtu pakhat nih voikhat ah siang ka kainak a chimmi cu minung tampi cu Baibal khi mah larnak an hman ee. A hngal, a thiam, hawi thei lo a thei hong ka ti hna seh tinak ah khan an hman ee mah minthannak ah. Bawipa nih kan fianter ko seh. Thawngṭha chimtu keimah hrimhrim zong Bawipa sunparnak caah maw ka chim asilo sin a thiam a hngal ka ti hna seh tiin maw ka chim. Asilo sile keimah hlawknak, keimah min ṭhatnak, keimah mi nih sawmnak, keimah sunpar conak ah maw ka chim. Bawipa cu kan hleng kho lai lo. Keimah le keimah hmanh hlen khawh kai si, mipi cu kan hlen khawh tuk hna nain maw hmutu Pathian ka leng kho lo. Jesuh Khrih nih biakinn ah Jerusalem a va kal hnawh lai pum khawh lo buk in an on nok tir hna bantuk khan tuchun hi ka biakinn hin ra selaw Bawipa nih a ka lehpiak ve hnga maw ka cu bawi hi. Zei lungput na thawngṭha ka chim, zei tinhnak na ka chim. Voi tampi cu maw Khrihfabu hna buai viar, khat lei nih cu ne, khat lei nih cu ne, khat lei nih cu ne. Kai hal le keimah santlai lo cu ka lung a piang tawn lo. Zei bantuk tinhnak in dah an chim? Khi kan chim tikah zeidah an ruahchan? Ka hoi ca ca kan ca tu nai kan ti bantuk cun ka fim ka thiam mi nih a hngal ka ti hna seh ti cu maw si? Ka thei lo, a chim tlak ka si lo. Cunan Bawipa nih hngal. Bawipa nih chuah pe ko seh. Hruaitu upa hna zong Khrihfabu hi mah hlawknak, mah politic khelnak, mah duh zong in mah politic khalnak, mah hlawknak, vawlei politics bantuk kan kalpi caan hi a um sual maw? A um a si ahcun Bawipa Jesuh Khrih a khar lai hi. Tutan kan kharmi nih mah cucu ka Lai miphun hawi hna ka ruahpi tuah u. Bawipa Khrihfabu hi thisen in tanmi bak si kaw politics phun in kan khel maw? Hallelujah. A chim tlak ka si lo dan mu Pathian bia si ca chim ko ning te. Lente kan i celmi cu thil a man tampi lente kan i cel siang lo. A man ol deuhmi pei kan i cel siang cu. Kan iPhone 11 12 11 te hna aho nih dah ngakchia hi ti hi lenternak hin kan hmanter lai. Jesuh Khrih nih Khrihfabu hi a thisen bak in a cawkmi a si. Hallelujah. Khrihfabu hi Khrih thisen bak a si caah lente celh bak ding kan si lo. Khrihfabu hi Khrih thisen bak a si caah politics khelnak ding a si lo. Khrihfabu hi Khrih thisen bak a si caah mu kanmah duhning nawnnoknak ding a si lo dakaw. Kan tuahmi vialte khi Bawipa na hmuh, kanmah cu kan i hlen khawh dih. Meimaw a tuahmi pawl ai lo lo cu. Jerusalem biakinn zong Herod zong nih a sak ko. Asinain Pathian ai lawm maw? A tinhmi cu miphun hna uknak ding caah a duhmi a si. A uk fawi deuhnak ding caah. Pathian cu tinhmi thinlung, thinlung a hmuhtu a si. Na lungthin Bethlehem si awk a duh. Ka ngakchiat lio te ka rak theihmi. Khrihfabu na um tikah zei bantuk thinlung in nan um? Jesuh Khrih nih mah hlawknak in a Pa biakinn a hmangmi cu a ṭhawl dih hna. Pastor zei bantuk dirhmun in dah Khrihfabu ah ka um i zei thawngṭha dah ka chim, zei bantuk lungput in dah ka chim? Hruaitu upa pawl hna, Khrihfabu zei bantuk lungput in dah kan dir, zei bantuk lungput in dah kan kalpi? Kanmah hlawknak tiang le kan pengtlang le kan khuaram ca tiang lawng maw kan ruah lai? A ngaingai cu Khrihfabu cu Pathian pum a si i a tin dik bingmi cu Khrih sunparnak hmuhnak ding caah a si. Cucaah cun ka dawtmi Laimi Khrihfabu hna, tutan hi Jesuh Khrih nih biakinn kan khar dih kha Jesuh Khrih nih a rak kharmi he kan kan i lo maw? Van epchun tuah sih. Bawipa ṭha, ngaihchih thla kan cam lai. Thaizing kip tu ah biakinn kan on ṭhan tikah zei bantuk thinlung in an hon lai? Ka dawtmi Khrihfabu, biakinn ah Bawipa nih thaizing kip tu ah han kan on piak ṭhan tikah kan hon tikah zei thinlung in an hon cang lai? Midang saremnak maw kan zoh lai? Kanmah saremnak dah kan zoh lai? Midang hlawknak maw kan zoh lai? Kanmah hlawknak dah kan zoh lai? Hallelujah. Khrih sunparnak ca maw kan tuah lai? Kanmah fimcuhnak ah dah kan hman lai? Bawipa nih tutan a kharmi hin ka thinlung a ra tukmi a si. Cucaah cun Khrihfami kan si caah zei bantuk kan ton hmanh Pathian auhnak le zei bantuk kan ton hmanh Pathian hngalhnak kan hman kha Bawipa ai lawmmi si. Bawipa nih chuah pe ko seh. Paul a mit cawt tikah Bawipa zeidah tuah seh tinak ka duh tiah Bawipa duhnak tuahnak a hman caah Bawipa ai lawm. Cucan tutan zong hi zeitluk derthawm kan si, kan nunnak uktu kan si lo zia, zei bantuk lungput dah biakinn a khar tawn timi kan theihmi nih hin kan nun rem in Bawipa kan fuhnak a cang ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Pathian nih hin Khrihfabu hi a dawt caah warning a pek lengmang tiah ka ruah. Israel tuanbia kan zoh tikah warning a pek lengmang hna. A donghnak i Babylon san ah an dihlak pi an va tan thlu hlan zongah khan kum riat cu tin vui khat Jehoiakim nih ral a rak tuk cang hna. Kha lio ah khan an tlaihmi tlawmpal hna ah khan Daniel te pawl khan i telmi a si. Asinain kum riat cu ṭin in Babylon sal an tan taktak hlan ah kum riat cu ṭin Jehoiakim nih a rak doh hna le tlawmpal a kalpi hna Daniel te pawl an i tel nain ei chiarnak thinlung le Bawipa kawlnak thinlung an neih hlei lo caah warning pi kha an cah san a tlai lo i a donghnak taktak ah chanrelnak pahnih 25 chungah Hi kum riat hnu ah Babylon an ral i Jerusalem cu sal ah an dihlak an tlaih hna. Ka dawtmi Khrihfabu hna, tutan kan tonmi nih hin zeitluk derthawm ka si, ka nunnak uktu ka si lo zia, bawmtu ka herh zia, zei bantuk thinlung in dah Bawipa biakinn ah ka kal tawn i zei bantuk thinlung in dah Khrihfabu ka dirh, zeitin dah rian ka ṭuan ti i cheknak in Bawipa naihnak a hmang ko hna usih. Hallelujah. Hika hmun ah hin fimnak a hmumi cu a lung ai lawm. Hallelujah. Fimnak a hmumi cu lung ai lawm. Hngalhthiamnak ngeimi cu a lung ai lawm. Zeicahtiah fimnak cu ngun nakin a let tampi in a ṭha deuh. Miaknak a chuahpitu cu sui nakin a ṭha deuhmi a si. A cunglei nan rel si ahcun Ka fapa, Bawipa chimhhrinnak hi zeirel lo in um hlah. An mawhchiatnak hi cun in nor hlah seh. Zeicahtiah pa nih a duhmi a fapa cu a chimhhrin bangin Bawipa nih a dawtmi kha a chimhhrin ve tawn hna. Tutan ah Bawi kan vawleipi muihnak horkuang chung kan kalmi Bawipa nih a kan kalternak ah hin zeitluk derthawm kan si, zei fimnak dah kan cawn lai. Ka fim ko rua, keimah nawl si ko rua kan timi vialte kaltak usih law. Khrihfabu Bawipa bik sin kan um tikah Bawipa duhnak tu kawl cang usih law. Bawipa le i mernak ah kan hman ahcun kan caah Bawipa nih ni ceu thaizing kip tu a chuahter ṭhan lai ti kha ka zumhmi a si. Kan dihlak caah kan Pathian nih kan bia hi a thar in thluachuah kan pekpiak ko seh. Amen.